Нәрсе? Сен басшы сымайтын болам, мен қарны ұржиып кетті. Сен білесің ба қайда жүргенімді? Кетіндіңде Африкада жүрміз, қатырып. Намибия. Біздің ерке болан сәл жалмауыз. Самайландай бір. Движение бар, туритамыз. До конца. До конца! Сынды бол. Стоять, на, держи! О! О, гепард, ана, ано, леопард. Леопардтан құйрығы жерге салбырамайды. Сомыш? Сомыш? Болмайым мынаны, шешіп тастаймын мынаны мына. Қазақ болсайын. Механик деп атқан жоқ, мен оған айттым, танысың, шақыр, біруді шақыр, бізде сет ұстамайды. Нуан неге атылып отырсың деп қызық? Мен атылғанда ол ғой мен деп жұлқылағанда. Ол ғой мен жұлқылағанда. Мен оқучок за... Нені қояйын, айтшы, нені қояйын. Ештен жолын келіп тұрмайын, ол шау. Ұрмайым. Ұрмайым мына, шешіп тастаймын мынаны мына. Қазақ болсайын. На нервы почве дейді, ош. Сонда ерекістеп түсінем мен ондай. Киндер, ең соғалуы еш. Жатайк бәріміз бір өзіне қырылып. Итак қаңғы жүрген. Бұрыды елін дейміз бөлші. Бір контингентті жүрк басқа. Мұнда адам жетіндер. Мен сен орғым кемейді. Мен сен орғанда жоқ. Просто құмай өйттік. Ей, сен расы қолай мен сон? Ей, мен анаған сөйледім, саған емес. Жорна? Олай болмайды ғой. Бізде мен механик емес қой енді оған бәрін істейді. Жоқ, Пучук, тыңда, механик емес әңгіме. Мен оған айтып жатырмын, звонда деп жатырмын таныстарына. Бізде сет ұстамайды. Түсініп тұрсың ба? Ол Африка ғой енді. Саған не, қорғалшым ба? Әй, ол сөйлесіп жатыр ғой біреулермен. Ерке оның екеуміз бізде осы уақытқа дейін ерегіспегенбіз ғой. Ерегіскенде бір түрлі болып қалдық. Сонда қол алысып, мазя қойып тастап, көлігімізге отырып жаңағы екінші көлікті күттік. Тауасыр сау болсыншы, әйтеуір местный ғой, местный ғой, всегда несін местный олайын білдіріп, короче, тіршілікте движение жасайды да, короче, звондап шақырып алды біреуді. Екінші машинамен келді де, бізді алып кетті ғой. Келеміз, келеміз. Мен құрамын бар, мінді, мінді. Мен алып отырамын. Where is Бага, Бага, Бага? Спасиний құтқарымдық бөздері, Бауле Аллахы, да? Эй, бұл кәзіліңіз, тамақ шек шәу, тамақ шек бар. Бұл үшінді шекен. Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемдер, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитына 200% бонусыңды алып кет. OneX компаниясы. Біз қазақ аш болсақ өз өзімізге ұқсамаймыз ғой. Бір кафе қалып келді әйтеуір. Тамаққа тойып алдық та, қазір бір нормальный клубқа барамыз. Пум-пум-пум, алқаш, алқаш деп тауастар тойға, клубқа барайық деп. Namibia, land of the brave, tuned in, it's your boy Terry. You guys are from where? Korea? Japan? Жалпы Қазақстанның охранниктеріне, клубтарына арналады. Смело кіріп жіберді, ешқандай запрет қоймайды. Мына жақ запрет қойып қойды ғой. Кірмейсіңдер анау мынау деп.
білмеймін не үшін кіргізбеген, мүмкін біз камерамен жүргесін ба, оларға андай ыңғайсыз болды ма, кіргізбет. Кеттік, екінші клубқа барамыз деп шештік. Басқа клуб бар ма? Басқа клуб бар ма? Басқа клуб другой. You know, сіз ана клуб. This security club. Now we go other club. Okay, another club. Сен бәрін позитиве ғой. Өкінетіндей клуб емес енді. Адам любом случае. Адам Алматыда БХВ-ға барып атыр. Бахибы, Алмата, Бахибы. Біздің Арагоста сияқты. Ола лелеле, депотан бөстемо. Дигиди дики пана. Депо. Тес, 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 бучук. Тес, тес. Чего? Ай, полена! Слипай! Очень надо увати! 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 Эй! Дати! When you attract these boys, they become a lot. They'll grab your things. And if they grab your things, I don't have power to chase them. Do you understand? No, I'm going to say that. I'm going to say that. I'm going to say that. Бізді Габимияның жағы клубтарына кіргізбей атыр екен. Оказывается, біздер слишком красивым. Ол да бар. Алматы спокойно кіріп кетесің ғой, просто андай. Біздер оказывается камерамен жүр екенбіз да. Намибияда. Бангкокта клубқа кіріп бара жатыр бұйырса. Дарамыз қорқып жүр, қорқпа Бұл жерде де Тауасар решать етіп кетті. Тауасар біз үшін сөйлесіп қойды, клубқа кіргі жіберді. Короче, клубқа кіргіміз, қыздар деген соска, бамперлар шықты тұр, неше түрлі бамперлар. Білмеймін, солған ба, солған ба, білмеймін. Бірақ әнедің ішен, біз орта транспорт орнып алып тастағанбыз, музыканы жіберіп отыр. Сынды өздер жабысы ғой. Дарабоз, дарабоз деп. Қыздарым бәрі. Мені бұяқта да таниды екен. Дарабоз, везде дарабоз. Африка тоже дарабоз. Маяқын қыздар енді түр бермесе де енді арт жақты беріп енді. Құйрықтары кереметен Еділбайдың құйрығы сияқты. Майман майман етіп тұр. Үстіне бір үстел жайға болады үстіне. Қыздар бір түрлі қойтын деп қалақ қорып қояды. Жігіттер шәлі қыздарын қызғанып қалды. Жақсы болды, бір клуб емес, бір өтін туған күн сияқты. Әркім өз-өзімен календары бір түрлі. Сосын ортада бір қызбен таныстым. Ол қыз енді маған бас етіп қалды. Ол қызды алып кеткім келді да, үй жаққа қарай өзім жаңағы не бір киім жуғызып қояйын деген ғой. Африкадан, Намибиядан, клубтасың ғой, әнәң болып отыр ғой.
жүрчүк ан жерде бир кыз таап алган бүйтип у деп атыр мен аякта андай кандай куттаны кооган коостоо бүйтип аякта шите виптан кыздар бүйтип карап тур даү деп мынакта балдар анан темптер баскыч экен пуэрте пуэрте көрөнү көрте экен да а бизде андай болот мынакта казакча өлөң жибердик да анан казакша өлөң кое керек болот атыр кичине Казахстан мен all my people from Казахстан Югославия болсап We gonna play you something for it. Қазақтың Ирина Кайратованың өлеңін қойдық па едік түстік кісі. Нежности бриллиант, чиста, тысячу карат, эй, наоборот, домой кемпи, домой парад. Твой зад тут, в эпицентр тюрьме, блин, да, комплименты, я просто мечу, заберу тебя в лучшее место, где-то, теперь достану. Где-то, теперь достану. Где-то, теперь достану. Где-то, теперь достану. Батта в городе 12 ночи сен көзің говорят мы что ты очень хочешь айналам тулан қыздар беттерін көрсет маған жақында апалып кетуге просишь кім тоқташ есімімді қайталаш не дедің естілмейді бері жақындаш Джонни Депп өтінем үйтіп шатаспаш көршілерім ояу қатты шыңғырмаш кетті бәрін таста кетті бәрін таста Бәрін таста Кетті Бәрін таста Жаман болды жаман Клубтың түбін сүрдік бейдім Бізге бірулер қонақ келесе жабайып қарап тұрамыз ғой мынау кім деп Бізге өйтіп ешкім қарар жоқ Бәрі дружелюбіні қонақшылығын көрсетті Күшті демалдық Эй, бро, да? Я диск мен Чуян! Чуян! Эй, жеке, я пара енді мен қалам Жер, убудет кетіп болды. Барам қаз. Ойшым, ойшым. Ойшы, шулат тастарып, тер деген, терліп, бір билеп шулат тастарып, қой көрші. Дальше халға болатын еді просто. Негізі бұлар бар ғо, демалысты, бұлар біледі екен, біз емес. Кайф, кайф. Рахмет, үште. Thank you. Маяқта, короче, некен. Стоп билеу, былай-былай, кам. Положено, ма? Сонда бірдене көйдік. Стоп билемесең, ренчіп қалады екен. Неуважение екен. Ка, ертең келем. Жоқ, күшті-күшті барлығы ше, жақсы білейді, не жоқ. Ешқандай комп... Бірақ бар ғой, бір нәрсе айтайын, бір красавчик боп... ...қыздарына жетпейді. Ай, таласарға бір сапалар. Thank you, bro. Ана, Number, girl number. Inside Insta, no, no. That's girl. Yeah, короче, қыздар бармайды дейді, біз үшін қауасар қорқып тұр, короче, қыздарды жақындатпа, я. This girl... Қазақстаннан келіп тұрған краштарды бірінші рет көріп тұр ғой олар. Сен онда осы тойға мен қатарай. Конечно, бұйырса ертеңгі күн бар. Әлім бар ғой, мында демалады. Бүгінге жетеді. Бірақ іштей қайтқымыз келмей тұр, да? Жо-жо, нормально, кет, қайта. Кім қайтып келмей тұр, айтыңдар. Прощаться, красиво. Арагосты деп жоқ та? Просто надо уходить, надо слаб. Yes, going to Zupac. Going to Zupac. What is Zupac? Zupac is a fun game. Мы клуб? Yeah, we need to walk now in town. Алдына клубта... We go park, then we walk. Okay, кит, давай. Бүгін Африкадағы екінші күн.
күшлей бе. Айты ғой. Мен ерте бізден ай күз болып отыр ғой. Ерте қыс болып отыр екен. Бассейндарын сұраймыз ғой, бассейнге жауап тадыңдар деп. У нас уже зима дейді, бассейнге суға түскіміз келіп отыр. Бірақ түсірмейді. Қыс мезгілі деп болмайды дейді. Ауырып қаласыңдар дейді. Қатты шаршап ұйықтап. Завтрак ішпедім, настроением болмай тұр. Сендер ішіп алдыңдар да? Иә, мен екі табақ ішіп алдым, екі табақ тамақ. Мен іше алмай қалдым. Көреміз енді жолдан бірдеңе алып жеп. Шошқаның етін жедіңдер ма? Жемей қойдым мен. Жемей қойдың ба? Басқасын жедім, сиырын етін. Сөйсе, қазір бір халал бір нәрсе тауып алып жейміз. Негізі сәл тамақ жақтар андай қиындау болып жатыр. Придется жеуге не істейміз енді, аштан өлмейміз ғой. Ева, кеше Убарзе ана қызымен жосық келіп ұстадың да? Е, номер, бізде басқолықтың қыздар, біздің қыздар мен басқолықтар билейді ғой. Сразу біздің болдыр, ей, дырылдап. Бәлізді билеп атты ғой шамаландай, құтты ұялып тұрдың да, сосын бей жан-жағыма қарап қойым бір, мына уақыт удар келмесін. Мен де шамал соған апасация етіп едім, ғой. Вообще, Негізі бұлай нормал. Пацаны! Жоқ, ана жерде жүргенде бәрі бір-бірін таный ма, бір деме ма? Сен тастаңдаршы ара, клуб сасық екен бар ғой, қозғамаңдаршы маған да жолай келіп отыр. Обаның көзі, көзін көріп қой, обаның көзі. Андай бұл таңдайтындай возможность болған жоқ қой. Е, не істейміз бүгін? Бұл жерге қақа бүгін қайшақ шулатамыз. Базарға айтпасынан шүріп керек, иә? Базарға қайтамыз ғой вообще. Яке че там? Базарға барамыз. До конца ма? Туба андай базарға деген. Мен походу мен базарға барамын. Керек жарақтар аламын. Жусанды не алайын? Май залог, крем бан зит ма? Крем? Не зат? Е, мына загар ғой. Ти. Е, надюр, на, алайықшы енді. Кешенің номерін бешпан. Короче, бетеміз, ка базарға барамыз ғой. Бытырамай, шашырамай. Дарамызды алға алып жүрекші, бейті. Базарға жоғалты олар бейті. Онда, короче, андай дүйжелмей көрдің бір, маймалы етін сатады, видео түсіткіз бейді, сондай, короче, кейіп шы. Аккуратны болу керек базарда, айқай адам. Телефондан еден алып. Кстати, я, қолдарың ұстандыр телефоны, елі қалтаңын салса, замокқа салыны бүйтті де жақын қалтаңын тұрып қашып кететін деп айдет сондай базарды. Маймол дүниетін жейсі ма? Бізде қарап тұрмаймыз ба? Қарап тұрмаймыз ба? Сен жалғыз маның артынан кетсін. Давай, маймол дүниетін жегізейші бұл жаға жим дейді. Жейсі ма? Маймол дүниетін? Неге спорласасын? Жоқ, ол негізі халал ма екен? Қанша? Ам, жойшы балал ғой. Ладно, көрем сен. Е, колонка қайда? Опа. Колонка. Жеп-жеп атып қой. Кел, брат. Асып жатыр бойда, батыр рух. Десят керек па? Жай-жай, жай. Жеп. Жеп. Жеп-жеп. Жеп-жеп атып қой. Кет. Жеп-жеп. Раз, ба? Бүгін енді базарға барамыз, Құдайға шүкір. Бүгін бұл жай қарын ашқан қойын таракан жейім деп атыр. Үйге анам ұнап аламыз. Құдай бөлсе, бәрі жөтті болады. Күшті болшын, жақсы өтіп атыр. Қасқырым езі қазақ елім. Пешеход ба? Сосын бізді Таластар неге алып барды бір? Биік зданияға барды, қаланы көрсетті. Вид сверху дейді. Қане, нормально ба? Это не очень. Не очень ба? Отырып түсіп қараймыз ба, бейдек? Көрек, да. Да, мен нәрі көшетті. Бұл адам көші. Сит, да. Давай, да. Вот это другое дело.
Ай, ай, ай! Ай, что? Ай! Ұрғыңды қалдырып бет, Африка, Қазақстанна. Бұл ана ағуатын е, бұл шырап. Біз скул кит. Скул кит. Скул кит? Школдіктер дейді? Скул. It's a travel vlog, a travel. Hi, what are you doing? About you. We're from Kazakhstan. Күшті болды, биік заңе ашқан кезе, бүкіл Африканы көріп төбесен шыққан кезе. Біздің неміз сияқ қой, типа, көк төбе сияқ, байтерек сияқ қой, бәрін көресің төбесін. Нифуя себе, малды! Аппа деп оны жүрсін, а? Қоқтымды, Намибия! Бан! Ите, арит! Бірінші көк! Ассалам алейкум, Мабибе! Виндук, Виндхо, Виндухо, короче. Набибен астанасы бар, Виндух. Соның бір үлкен зданиесінен шығып, короче, крышасын қарап, қаланы, бүткіл қала ашық тұр ғой. Примерно бір ұзын ағаш деп қой. Оны бейтет былай ішеді екен. Білесіңдер ма, бір жақта лимон, мұз и кола құят ойлаш. Лимнандай болады, че? Бұқа ішесің ғой, дәмін айтам. Дәмін айтамын күтеді күтеді үр. Байларский бейтесі қара. Оп, бисмилла. Кеш операты саған көзі жүйінен қазақтар қалай маяны. Лимонның дәмі үшін әжірің суат елі батырма көрермен десе. Сонымен жаң Навибияның төбесіне барып, тілек айтайық. Бата бер деп, дарабозға айтсақ, тілек айтады ғой. Ал жігіттер, Африкаға келіп жатыр екенбіз. Өте керемет, мен қатты ұнаватыр. Сендерге ше? Конечно, біздер восторгтамыз ғой. Әлі сене алмай жүрік өзімізге. Қайда жүрік, мынау не болып жатыр мына жерде? Бітек, құрметті бізді көре алмайтын хейтерлер, которые... Именно сен. Айтайыншы, клоундар, анау мынау дейтіндер, жаңағы... Это уровень, это уровень. Давай, давай. Минди со, види, бруги, а ты не бруж, а сколько ты комментарий? А Минди со, не жок, бить. Разумеет, братан, давай. И друг, что? Разумеет, Джон, блин, разумеет, разумеет, давай. Шетелде жүргесін по-любому англисше білу керек қой, ағылшынша. Сол жерден шамалы бір екі-үш сөз үйретіп жібердім. Қандай англиский сөз үйрендіңіз, әке? Бір екі сөз, үш сөз болар да. Текю, текю. Текю, оның сөз. Енді ағылшынша ақырын-ақырын жаймен-жаймен үйреніп көре жатырмыз. Кейбір сөздерін ұғып отырым. Бірақ еже ақырын-ақырын сөйлеуді үйреніп көре жатырмын. Текю. Не сөз ол? Thank you, де, рахмет деген сөз ғой, да? Thank you. Сосын тағы екі сөз қандай бар? Сөз үйрендім. How are you? How are you? How are you? No, thank you. Thank you, thank you. Thank you. How are you? How are you? How are you? Сосын тағы қандай бар? How are you? Oh, how are you? Oh, how are you? How are you? Деген қалайсың, қалайсың деген сөз екен. Айтшы. How much? How much? How much? How many? How much? Саптыш. WhatsApp. Біз сөйлеген сөз екен WhatsApp? А? WhatsApp. Жоқ, жоқ, қалайсың деген. I'm fine деш. Instagram. Е, ондай сөз жоқ. I'm fine деш, I'm fine. Жоқ, WhatsApp деш, I'm fine деш. I'm fine. Fine. Е, не үшет білді тұрам, fine деш. Fine, I'm fine. I'm very happy деш. I'm fine, happy. Жоқ, I'm very happy деш. I'm fine, happy. Nice to meet you. Тұй.
Тыңдайсызбы? I'm very happy деші. I'm very happy. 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 Түсіндім ба айтқанды? I love you деді. I love you. Набиби деді. Набиби. Ең түсіндім ба? Иә. Не дейін? I love you. Набиби деген кеше өткен қала емес пе? Жоқ, сен газ суында тұрсың. Набиби. Набиби деді. Мана I love you. I love you. А че сені қайдам? I love you, Набиби. I love you, Набиби. I love you, Казахстан. Түсіндің ғой енді. I love you, Казахстан. Винкул. Веб-клуб. Веб-клуб. Винкул. Қалаңа қайда? Веб-клуб. Веб-клуб. I love you, I love you, I love you. Мен сені жақсы көремін, мен сені сүйемін деген сөз. Осы сөзді маған жақсылап жаттап алу керек енді. Қыздарды сындыру үшін. I love you. Десең, любой қыз сынады. Витті көрдік қой, я? Ол аш, мәз болмай, дәрші кеттік. Я, тауасын басқа жерде бар, ақ бол, көк төбе бізде де бар. Я, дәрші кеттік. Жоқ, дәрші, дәрші, жетет. Көрдік, нормально күшті, дәрші, дәрші, не бар басқа? Кеттік па? Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемдер, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитына 200% бонусыңды алып кет. OneX компаниясы. Базарға кіріп келе жатсақ, бізге кетіндер, кетіндер, кетіндер дейді, түсінбей қалдық мағысында, не сөйлесіп те үлгерген жоқ біз, ертең ерегісіп кеттім, мен ерегісіп кеттім да. Упа не үшін ерегескенін білмеймін, әйтеуір ар жағынан үлкен мужиктер келді. Аяқтан тауып адамдар келіп отыр. Бәрі активпанды камераға түсіруге болмайды екен ма, деп өздерінің несі, системасы сондай екен де, камераға түсіруге болмайсың деп өмірсіз. Опасна ғой, по идее, жаңында, Африкада бір базардан да келіп. Қой құрсын, қайтайық дедік, тауасыр қайттым, тауасыр қайтайық мына жер. Қиын сияқты, жоқ, аман қалайық. Yes, yes, bro, деді да сонымен шықтық. Мен ана изначально айттым сіздерге бар ғой, олар вообще камерамен кіргізбейді базарға, даже телефонға түсірткізбейді бар ғой, олар деген анда маймылдың етін сатады, алдында қырған аурулар шықты ғой, сондықтан мировой прессаға базар запрет изначально бар ғой. Базарларына кіргізбесе олар не сатады олар? Сауда болмайды ғой, өздер ме өздер жүре бере ма? Желкені батыр, ұстаған жері қалып кетті. Тырнады ғой, ауыр ғой. Сен не оны көтеріп алдың? Мен ұрсам, сүйсе салмады? Жоқ, мен ұрғым емес. Жоқ, мен ұрғым емес. Жоқ, мен ұрғым емес. Ертең бәріміз отражаться істейді. Негіз итер-итер кетіп қалу керек болса, сен оны көтеріп. Мен ұрайын емес. Қаңын құлаты болса, басын жарып болса, құлаты оны атын. Ана жерде бәрін ұйықтататын едім біразын. Өйткені бәрі мынандай мынандай маяқтың басы арық деген жігіттер кейбіреуі бар екен бойшаңдау, көбісі арық, әліне қарамай шабады ғой, бір чапалақ бересің ғой бір бәріне, чат-чат етесің ғой дейді. Чапалақпен ұрып, артынан пучук жинап жүретін еді. Қой ашуланған жоқ қой, сабырлықпен кетейік дедік, басқа қалада болғаннан кейін. Бірақ қатты не болды, адреналин. Я, мен өмірімде, мен деген, жоқ, мен есімде баяғыда біз бір ауылдарға өзіміздің арамамызда болып жүрді разборка. Ну, до того менде мынандайға шейін қорқыныш болды, потому что біз даже түсіндіріп те айта алмаймыз жағдайды, ғой, біз тіл де білмейміз оларды. Ана жерде полицияларға бағынбайтын аналар бар ғой, мынаның бәрі қылмыс істеп жүрген адамдар. Коррупция, маруппция деген осы жақта бәрі көкесі. Сондықтан апасына болу керек. Даже если сен қорықпайсың одан, керек жоқ, мен қазақпын, сен төлесем деп бар ғой. Иә, қоя ғой. Подожди, біз біреудің үйінде жүр, қонақпыз біз мында. Көреміз, кетеміз, болды. Тем более Мексикада да тап сондай, мен просто басына өткесін білемін да, біреудің елінде жүргесін бар ғой. Не болу керек бар ғой, спокойно. Қалай айтады? Мексикада да жүр қолдың ба? Ана жақта өлтіреді, мында да өлтіріп тастайды.
проблема жоқ. Мексика, сен естесе, сені алады ғой, короче, за того возьмутся, мына мексиканский бандиттер. Болды. Или ультрет, или вообще инвалид қып ұстайды. Мында да тап сондай случай бар ғой. Семей мында андай қылып ойбай жайлап не істемейді. Потому что мыналардың өздерін жағдайларын көрдің ба? Азыватырғасын, олар қатты агрессивный болады. Олар толпамен қойды ғой, содан кейін бәрі мақтанады. Ой, бүйттік, сүйттік, олар білмейді дәрі, біз қазақ екенін. Бізді просто так соқпайды да, анау, нен телефондар, камерам бәрін алып кетеді ғой. Олар, телефон, камерам бәрін тартып алады бізді, тем более сондай специальный повод қылады да, чтобы біздің дүниені тартқылаушы манады, насилие прибегать етеді. Потому что олар ойлайды, біздер келеміз, оларды түсіреміз де, өзіміз ауылымызға бар, телевизорден жамандап көрсетеміз де. Амиго, брат, все, мы поняли, короче, давай теманы жабайық. Бір жерден тоқтай қаққа барамыз, дәлші бір магазин, бір жерге қолымыз колонкадан су ағып тұрса, жуынып алайық. Түсіндік, короче, болды. Сен ана дезинфекция орғысын шашатын да? Дезинфекция бітті уже. Кетші. Сонымен барақта жуынақ, и дәлші сұрақ кім? Тауасар, қайда барамыз? Тауасар! Сонымен бір заправкеге тоқта дедік той бастарға. Жуынып, шайынып. Ассаламу алейкум, достар! Африка қалай? Онап жатыр ма? Намибия қалай? Достар, сендерді қаланы шулатып жүр деп естіп жүрмін, бірақ демалыстың бәрі, кайфушаның бәрі дәл қазір аяқталады. Мен сендерді X локациясында күтемін, қазықтың көкесі енді басталады. Конечно, дайындалып жүрді, демалып жүре бермейсің ғой. Сендерге жаңағы сюрпризім бар деген кезде біз уже түсіндік қой, міне келген жеріміз осы болды ау деп. Ох, басталды дедік қой. Болды, онда кеттік автобусқа. Қай жерге айтты ғой, апарады ғой. Шүкір жарсатпай. Дайынбыз. Рамазан, любой сюрпризім, любой кейпишіңе дайынбыз. Кеттік па? Машинаға отырдық, короче, ештің, ешкім ештің айтқа жоқ бізге. Сөйтіп 9 сағат жүріп бардық қой. Тақтай боп кетті. Алып кетті. Отырып отырып. Енді жол ұзақ болды, мойындау керек. Ассаламу алейкум, құрметті RFC көрермендері! Приветствую вас, уважаемые зрители и подписчики RFC Rook Fighting Championship! Достар, біздің жаңа RFC Media Лига Реалити Африкада өтейін деп жатыр. Дәл қазір біз Намибия мемлекетінде және де Химба тайпасына қонаққа келдік. Достар, біздің жігіттерді өте қиын-қиын өмірлік жағдайлар күтіп тұр деп айтсам, қателеспеймін, өткені олар осы тайпалармен бірге өмір сүреді, осы жерде тұрады, және осы жерде өздері тамақ дайындап өмір сүреді. Және ол жігіттің қарсыластары да осал емес, осы ауылда туып өскен жігіттер солармен бірге жекпе-жекке шығады. Қазақтың жігіттері мен Африканың жігіттерінің жекпе-жектерін тамашалайық. Ал сіздер міндетті түрде ұмытып кетпеңіздер, колокольчикті басып қойыңыздар, подписаться на канал және өз пікірлеріңізді, ойларыңызды комментарий жазып кетіңіздер. Менің ойымша, бұндай оның алдында Қазақстанда ешкім түсірмеген реалити болайын деп тұр. Сол үшін, достар, лайктарыңызды аямаңыздар. RFC Media Лига Африкада басталады. Қайда келдің әй? Жүш көрейік енді қаяққа келдіңіздің ал. Ассаламу алейкум, жігіттер! Алейкум ассалам! Африкаға қош келдіңдер! Қалай, жол қалай болды? Ұлма ауыр болды. Өтті, өтті. Неге жем болды? Не болып қал жолды? Самарудтың кешіктік бар. Неге кешіктіңдер? Кімнің кесірі деп ойлайсың? Дахияр, не болды? Ұйықтап қалдың ба? Ұйықтап қалдың. Қайда келдік біз? Достар,
Тағы да Африкаға қош келдіңіздер. RFC Media Reality 3-ші сезоны арнайы сендерге, арнайы біздің көрермендерге осындай мемлекетті таңдадық. Бұл біздің алғашқы мемлекет. Осы реалитида өзін жақсы көрсеткен, жекпе-жектерде өзін мықты көрсетіп, тренировкасын істеп жүрген жігіттер басқа да қызықты және де опасный мемлекеттерге барады, достар. Рамазан сол жерде күтіп алып, бірнәрсе айтып отыр, бірақ құлақ Рамазанның аузында, бірақ екі көз деген қой неқта ғой. Өйткені мұнда енді полуголый адамдарды бірінші рет көріп тұрық қой. Жігіттер, Химба тайпасына қош келдіңіздер. Сендер осы күннен бастап осы тайпамен бірге тұратын боласыңдар. Ең қызықтысы сендердің қарсыластарың дәл осы ауылдың жігіттері болады. Қош мұнда түлесеміз ойын біздер. Енді қараңдар, бұл жерде сендер Қазақстанда емесіңдер. Сендер үйде жекпе-жектерге шығып үйреніп қалдыңдар. Қарсыластарың білесіңдер, көресіңдер. Дәл қазір сендер білмейсіңдер, кім сендердің қарсыластарың болатын, оны артынан білесіңдер. Сол үшін жайғаса беріңіздер, ауылға қош келдіңіздер. Географиямен ойнап жүрсің бе? Не істейсің, айтшы. Жігіттер, сендер айттыңдар ғой, зат не жоқ, ештеңеден қорықпаймыз. Дұрыс, дұрыс. Бәріне дайынбыз деп. Енді қалай болды қазір сендер? Жоқ, сомнение ұстап тұрсың. Зат не жоқ қой. Енді бір Өзбекстан, бір Россия ғой, мынау деген планетаның басқа жағына біз қазақпыз, всегда бізде жігіттер, қазақтар құрғыл келмеген. Біздер өзіміздің подарогымызды келдік. А, кстати, да. Мен жіберейік та. Қалай қарайсың? Молодцы, жігіттер. Мұндайды мен қолдаймын. Ага. Давай, ка біздер атын бөлек. Достар, білесіздер ғой, айген пакетті. Әлемнің 16 мемлекетін аралаған. Бұл сіз ешқайда бармайсыз. Опа. Осы енді барымыздың сыйлығымыз осыларға негізі. Андай неден көреміз ғой. Киноларда, Discovery-лерден осыларға келіп, бірдеме подарить етіп атады балдарға. Сол погода арманым болды осыларға бірдеме беретін бар. Сонымен біз тәтті мәттімізді алып алғанбыз жол жөнекей. Племиядағы адамдарға тараттық. Оо, олар таласып кәдімгідей тойбастар сол кезде болды ғой. Come in! Келіңдер, балалар! Неге? Ағы пацандар қызық болып тұр маған. Қалайсың? Итси! Қолым қапқару қолыма. Ішіңдер. Шоколад сушан, даже пишешь? Она шоколад. Пишешь шоколад. Йокарага. Алло. Қазақтан кейін қазақ қорқат мұлар бізге дейсі ба, не дейсі ба? Білмейін, келеатыр ғой, білмейін. Арабозда қарай, бала бала көтерем. Мұны мағыз батыр болатын бала ғой мынау. Ана бір баланы көтеріп алып, лө-лө-лө-лө деп. Мынаяқтан ана вожактары ма, местный лад. Жетіп келіп сол жерде қырғын айқай шығу болып кетті. Мынаның беш ба Рамазан, мынаның. Мынаның ше үйлендір деген знак болды. Қойыңдаршы. Не болды? Сен қоясың ба, натуре еш? Сюр, туалет жоқ, туалет жоқ, пизде туалет қой, брат.